Peb los yuav ntsav los yus tseem xaab nyob ntsav ces tsis tau. Yog tseem nws nyuaj nyuaj tsis yooj yim lub xab xaab na li puas tau peb has. Yuav tau na, los yeem yuav coj los mus los tseem peb has txog mas ntau ntawd hab niam mus tsis tau. Yog tsis tau li tsis yooj yim li os. Rau qhov nws tsis yooj yim li kws peb nyob pem qaum teb lug ces tas yus nyob pem teb yus puas tau zoo ces yus tas li na, kuv yuav tuaj tau no na. Hab no tau no tias yog tsis tau li, tsis tau li no. Yog ces nws tsis zoo lawm ces yeej tsis tau, tsis yooj yim li lub xab xaab li no ces nyob txawv teb chaws ces puab tsuas has txug qhov ntau ntawd ntej ib qho. Qhov thib ob tuaj yog tas koj yuav tog ib tug tuab neeg txawv teb chaws tuaj no ces lawv puab tsum tau saib tas koj puas muaj hauj lwm khov kho ua, hab yog koj tog ib tug tuab neeg tuaj lawm koj puas yug taug nws. Ces tam sim no koj muaj nyaj npaum li caag nyob tom kws ngân hàng na, ces puab ua tej no tuaj ces yog tas yus tsis muaj nyaj hab yus tsis muaj hauj lwm khov kho ua no ces txawm yog yus yuav ua npaum cas yeej tog tsis tau tus tuab neeg mus li hab na. Ces, ces yeej Muaj nyiaj ces lug tau, peb niaj ha muaj nyiaj los twb tuaj tsis tau xwb. Yeej yog li koj mas nyob teb chaws no ces yeej hais li tas, txawm yog koj yuav muaj nyiaj ib pob los puab yeej tsis pub koj mus saib na rau qhov dlhau teb dlhau chaw ces luag tsuas has qhov ntaub ntawv ua ntej, yog koj puas muaj ntaub ntawv ces rau qhov hab nyob teb chaws Nyab Laj no ces num tswv puab yeej tsis kam ua hum cauv rau yus li hab na, ces has txug ntaub ntawv kws yus yuav mus txawv teb chaws no ces puab yeej tsis pub yus mus li. Ces yeej tsis yooj yim li lub xab xaab lawm, tab sis mas txawm li caag los xwb yom, rau qhov peb twb tsis yog av loj quas tau roob hauv pes quas ces peb yuav tau sib ntsib li hab xwb. Ces kuv mob tau hov ntev kuv mam li. Ces nws twb nyob no tau hov ntev nws mam li mus pem qaum teb na. Nws maj maj nws nyob nyob no tau hov ntej, nws mus kawm kawm ntawv, nws maj maj. Nws tseem mob, nws thaum kawm ntawv tseem mob rau lub sij hawm kawm ntawv lawm. Kawm ntawv maj maj nws rov qab ntaus txib nws, yeej tau pes tsawg kiag thiab, nws mus khu hab khu hab tsis zoo mus hlo pog tom kaum tsev mus khu tas, khu khu tseem koj tub zoo ib ntsis los txog tsev nws txib tseem cem nws tas kuas nws txoj kawm ntawv los na, nws rov qab mus kawm ntawv tom npoo tsaa, mus tau tim ib kiag sab ob kiag, ces rov maj ces nws rov lug ces maj maj heev ces dlo qaum tej, khu khu pem tais dlaab tooj puab nws tas ntshe mob plooj zeeg, ces cia mus dlo pem mus khu khu ces twb zoo ib ntsis las, pheej mob plooj tso tsis dlaab na. Tsis ob tug ob leeg mus? Ob tug ob kwv tij lawm ne. Mus twb zoo ib ntsis kuv mus pheej tas, kuv twb tas ib huam lug no las tab sis pheej Vaaj Txiv yeej khu, Vaaj Txiv yeej khu khu tom tais dlaab xaab txam zoo, nws tuaj tug tsis nyob tom hab nws lug tom txheej puab na. Tseem cia lug nyob tom txheej puab, Vaaj Txiv tas, dlej dlej txais tuaj zoo ib ntsis txais kag mus cia ib kab puab, Vaaj Txiv Yeej, Vaaj Txiv Yeej, yawm yaj puab tas Vaaj Txiv Yeej, Vaaj Txiv Kawm Yeej. Kuv tsis paub tag koj. Koj tsis paub, yus koj paub thiab, yog koj nab qab lawm. Vaaj Txiv Yeej, Yeej Vaaj hab mas. Puab twb nyob ti ti ntawd sav? Puab tseem nyob kis tuaj pawg lawm. Vaaj Txiv hais li nws tas na, koj mus nam koj mus, kuv twb zoo ntsis hab ces koj coj txaj tseg ces koj mus kuv zoo kuv mam mus ntshav txaj, kuv mam coj kuv mam lug na. Hais li ces kuv muab rau 500 rau nws hab kuv tas li na, koj muab 500 koj hab koj saib koj ntshav tau ces tuaj tsis tau ces txaus koj lug koj hab txheej puab muab ib ntsis puab rau koj ces koj txaus koj lug na. Wb tseem, pheej wb tseem lug ntej lawm. Ces mej mus peb leeg? Peb peb leeg, puab mus ntej, puab tau mus ntej lawm. Ces koj mam lawv qab mus. Kuv tau twb tau ntev loo kuv mam mus, kuv tas kuv saib zoo ces kuv tog lug no ne. Ces nws twb zoo ib ntsis nws twb zum zum zeb tes mus paaj puab txav kaav tsawb tes hau puab yug npua xyaa thuam npua na. Nws ib hnub hnub twb txav kaav tsawb lug hau. Kuv tas koj nyob ntawm txij koj tuaj txawj khwv dlaag koj nyob pem no koj khwv dlaag ntawd koj khwv khwv koj maj tsob nplua ne, nws tas twb tsis muaj twg twg ua es. Nws txeeb mus txav kaav tsawb hlais kaav qas tes yog hau puab cov npua. Peb yeej lug tau mas yog ob kab puas. Tseem hnov puab tas tuag na. Tas Ces meb twb tsis mus saib li as? Tsis mus lawm, teeb dlaim tsis mus lawm. Kab lam mas kab lam tuag tsis tau nws twb tuag ces yus mus los yus twb paab tsis tau dab tsi li na. Yus hu tsis tau tuaj ces yus tsis mus. Yog yus mus tsuas mus ces tsuas nkim nyaj ces kab lam mas muab has lawm mas zoo kawg yus tsis hlub nws tsis yog li ntawd, yus hlub nws kawg li hab os. Tab sis mas tej thaum ua li cas tsis has nkaj tej xwm kws yus khoo moo muas zoo no ces yus mus los yus twb paab tsis tau nws hab na, ces kab lam es tuag tsis tau nws twb tuag ces kab lam xwb lawm rau qhov yus mus los yus twb paab tsis tau nws li caag li hab na ces yog Tsheej, tsis coj kuv khu li, cheem kuv ib hnub keem thiab ib hnub tsis tau kuv tuaj tuav sub lawm. Tsheej li coj mus ces twb mus txog ncua tom kab ces twb mus txog tau tuaj rau txug tam tim kuab, mus txug puag ntsaag tej yuav txug tej ko li pom. Nws twb tuav tsis tau Tsheej, Tsheej tas tuav Tsheej tso tsuaj no nws tas, nws twb tsis tshee yus tuav. Tuaj tuaj ua txug tam tim kuab, ib xeeb ntau xeeb ces nws has Tsheej tas mus zaj qab zeeg xyom nkaus kuv tuag li sub lawm. Mus txug tod ib txheej muaj yam tseeb dlai yam ntaus ces twb tsis nqis. Ces thaum nws cov ntshai twb tsis ua hauj lwm lawm ces cov tseeb dlai tsis nqis lawm. Yog tsis nqis no ne ces cia tuag no, nws muaj thaum tod zaj qab laug tsev na, thaum tsob laug pem tsev laug. Tsis paub los kev ua tuab neeg nyob ces zoo, kuv has rau puab peb tus peb neeg nyob ces yeej zoo ntawd. Nyob nyob ces hnov tas tus no ua li no, tus tod ua li tod li xwb tas. Tab sis mas txawm li cas los peb twb ntseeg Vajtswv ces cia sab rau qhov ntawd xwb os. Kuv no no, kuv nyob tias kuv hnov tas, kuv hnov mas xyov kuv hnov leej twg, yog leej twg hu xov tooj qha kuv ne, yog Cab los lossis yog hu qha kuv mas ces kuv twb tham tham, peb twb tham tham hab mas, hab tsis, yog dlhau ntawd los tseem hnov tas tsis, Tswv Txwv Cheej los tuag lawm, tsis, Txwv Fwj los tuag hab los, kuv hnov hab tsis, leej twg tus quas puj no tuag hab los no ces, ua cas yuav hnov tej xwm xwm phem ua luaj li, tsuas hnov has txug tus ub tus no tso nplaj teb tseg li xwb. Yog, yeej has nyaj nraim has tas peb ua tuab neeg nyob ces zoo li puas taag kuv has, nyob nyob ces hnov tas koj ua li no, nyob nyob ces hnov has tas kuv ua li no xwb, rau qhov Vajtswv pub peb yug lug ua neej nyob ces peb muaj caij yug lug, peb muaj caij rov qaab na. Ces nyob nyob ces hnov tas koj ho ua li no, nyob nyob hnov tas kuv ua li no no xwb no ces rau qhov tas peb yug lug ces muab xaav txug txug kev nyob ua ke sib paab sib hlub sib tshua ces yeej yog ib qho kws txaus tu sab kawg, tab sis mas yug muab xaav tas Vajtswv maj lub has phaj rua peb tuab neeg ces peb yeej muaj caij yug lug muaj caij rov qaab no ces xaav txug twg no yug xaav tas tu sab los yug tu ib txha tseg ib txha hab no yug ho ua ib sab xwb os. Yug txug lug ces yug lug txug ciaj tuag tsis ntshe yuav tuag txaub mus.